Okey, kita masuk penamaan mengikut sistem IUPAC, isomer. Okey, lepas tu kita buat dulu isomer baru kita namakan dia mengikut IUPAC. Okey, untuk langkah penamaan, okey, mula-mula kenal pasti bilangan karbon terpanjang. Okey, kita gelar dia sebagai bapa. Okey, lepas tu kita kenal pasti kumpulan berfungsi sama ada dia ikatan tunggal, ganda 2, ganda 3, hidroksil. Okey. Lepas tu kita kenal pasti kumpulan berfungsi tu berada pada karbon berapa. Okey, sudah kita kenal pasti, okey, itu adalah bapaknya. Okey. Bapaknya kita kena cari 3 benda. Kita kena cari bilangan karbon, apa kumpulan berfungsinya dan di mana kumpulan berfungsinya. Okey, lepas tu kalau dia ada cabang, okey, cabang tu cikgu gelar dia sebagai anak. Okey, jadi apa yang kita buat? Kita kenal pasti cabang tu ataupun anaknya tu berada pada karbon berapa. Okey, kita letakkan dia sebagai alamat si anak. Okey, jadi untuk nama penamaan mengikut sistem IUPAC, okey, kalau dia ada anak, letak dulu alamat anaknya. Maksudnya di mana dia punya cabang tu berada. Lepas itu letak nama anak dan gabungkan dengan nama bapa. Okey, untuk cara menulis, kalau nombor dengan nombor, okey, kita dekatkan. Kalau nombor dengan huruf, kita asingkan dia dengan dash. Okey, dengan simbol ni, tolak ni. Okey, lepas tu kalau huruf dengan huruf, kita dekatkan sahaja. Okey, jadi alamat anak kan nombor. Jadi kita letakkan dash di sebelah nombor dan di antara nama dia tu. Okey, contoh kita ada sebatian ini. Okey, kita kenal pasti dulu karbon terpanjang. Jadi karbon terpanjangnya ada 1, 2, 3, 4. Jadi kalau 4 namanya but. Okey, dan dia semuanya ikatan tunggal. Jadi bila ikatan tunggal, nama siri homolognya adalah anak. Okey, jadi namanya butana. Okey, itu saja. Kalau alkana yang rantai panjang, dia direct macam nama biasa. Okey. Okey, lepas itu, okey, tadi kita punya karbon 4. Lepas tu untuk buat cabangnya ataupun buat anaknya, kita ambil tadi karbon yang di hujung kiri ataupun di hujung kanan, letakkan di tengah-tengah. Okey, untuk buat anaknya tidak boleh letak di hujung kiri ataupun tidak boleh letak di hujung kanan. Dia mesti selain di hujung kiri kanan. Jadi kalau ini kita letak anaknya di tengah-tengah. Okey. Jadi sekarang sudah kita lukis isomernya, kita mau namakan. Okey, jadi stepnya tadi kita kenal pasti dulu siapa bapaknya. Sekarang bapaknya ni adalah yang ini. Okey, bilangan karbonnya ada 3. Jadi bapaknya namanya si prop. Okey, selepas itu kita kenal pasti kumpulan berfungsinya. Jadi semuanya ikatan tunggal jadi ana. Okey, kita nampak di sini ada cabang. Okey, cabangnya ni bernilai 1 karbon. Jadi 1 karbon adalah met. Kalau dia cabang, dia jadi metil. Okey, kalau dia anak, dia jadi metil. Jadi anaknya metil dan anaknya terikat pada karbon kedua. Jadi alamat anaknya 2. Jadi nombor dengan huruf kita pisahkan dengan tolak. Okey, jadi inilah namanya 2-metilpropana. Metilpropana ini kamu dekatkan sebab dia huruf dengan huruf. Okey, cikgu nampak yang ada jawab kuis hari itu kemarin. Dia letak metil, dia pergi letak lagi tolak. Dia letak di sini tolak. Jadi salah lah. Okey, ingat huruf dengan huruf kita gabungkan sahaja.
Oke, kita masuk contoh seterusnya, alkohol. Oke, maka step pertama tadi kenal pasti bilangan karbonnya. 1, 2, 3, 4. Oke, jadi dia kalau dari kiri dia punya OH melekat pada karbon 4. Kita terai dari kanan. 1, 2, 3, 4. Jadi kalau dari kanan, karbonnya berada pada karbon 1. Okey. Jadi kita akan pilih pengiraan dari kanan. Okey, dari paling dekat dengan kumpulan berfungsi. Okey, di 4. 4 adalah but. Okey, dan kita ada OH, kita letak ol. Okey, jadi kita tidak sebut butol kan, kita sebut butanol kalau nama biasanya. Jadi kita letaklah butan di depan itu. Okey, lepas tu kita kenal pasti tadi OH-nya berada pada karbon 1. Maka namanya adalah butan 1-ol. Okey, antara nombor, antara huruf kita kena letakkan tolak. Okey, jadi namanya butan 1-ol. Okey, dia ada cabang? Tiada. Okey, dia tiada cabang, cukuplah itu sejak dia punya namanya. Okey, jadi untuk melukis isomernya, okey, kita pindahkan dahulu. Pindahkan apa? Pindahkan dia punya OH. Kalau tadi dia berada pada karbon 1, kita pindahkan pula dia pada karbon kedua. Okey. Jadi hasilnya akan jadi seperti ini. Dia sudah berada pada karbon yang kedua. Okey, jadi pengiraan tadi, kalau kita kira daripada kiri, dia akan jadi 1, 2, 3, 4. Dia punya OH melekat pada karbon ketiga. Kalau dari kanan, 1, 2, 3, 4. Dari kanan, dia melekat pada karbon kedua. Jadi antara 2 dengan 3, kita ambillah 2. Okey, kita mulakan pengiraan dari kanan sebab dia paling dekat dengan OH. Jadi karbonnya 4 but. Okey, dia tidak boleh butsek, dia kena butan. Dan dia ada OH, ol. Dan dia punya OH melekat pada karbon kedua, jadi butan 2 ol. Okey. Selepas itu, kita terai pula pindahkan lagi. Okey, kita pindahkan OH-nya pergi sebelah. Kalau kita pindahkan, apa yang berlaku? Bila kita pindahkan OH-nya pergi sebelah, kita try kira pula dari kiri dan dari kanan. Kalau dari kiri, dia punya OH melekat pada karbon kedua. Kalau dari kanan, dia melekat pada karbon ketiga. Kita mesti daripada mana? Dari paling dekat dengan kumpulan berfungsi. Jadi sekarang ini, dia adalah 4 karbon but. Okey, butan, ada OH dan dia masih lagi bernama butan 2-ol sama seperti tadi. Maka dia bukan isomer. Dia adalah benda yang sama. Sebenarnya ini tidak perlu kamu tulis sudah. Okey, kamu lukis yang tadi saja. Ini tidak perlu lukis. Okey, jadi habis sudah rantai lurusnya. Okey, bila sudah kita tidak boleh pindahkan OH, bila kita pindahkan dia jadi orang yang sama, dia jadi sebatian yang sama, cukuplah untuk rantai lurus. Sekarang kita kena buat cabangnya ataupun anaknya. Jadi untuk buat anak, okey, kita perlu ambil yang di hujung ini, kita pindahkan dia. Okey, jadi jangan pindahkan dia pergi sini. Okey, jangan pindahkan pergi hujung sini. Kalau pergi hujung sini, dia sama sahaja macam yang asal ini. Okey, kita akan kira juga dia sebagai 1 karbon, 2 karbon, 3 karbon, 4 karbon. Jadi dia masih lagi jadi butan 1-ol. Jadi, okey, kalau kita pindahkan sebenarnya dia adalah balik kepada asalnya.
Dia masih lagi pada kedudukan di sini. Okey. Jadi apa kita buat? Kita akan pindahkan dia pergi karbon yang tengah. Okey. Jadi bila kita pindahkan pergi karbon tengah, apa yang berlaku? Okey, H-nya dengan CH3 itu bertukar tempat. Barulah dia jadi cabang. Jadi sekarang kita kenal pasti dia punya kedudukan. Okey. Bapaknya siapa? Bapaknya ada 3 karbon jadi prop. Okey. Macam tadilah dia tidak boleh prop, dia kena ada propan. Okey, lepas tu dia ada OH jadi all. Okey, dan kita nampak di sini OH-nya berada pada karbon 1 jadi propan 1 all. Okey, itu bapaknya punya nama. Sekarang ini dia ada anak. Okey, anaknya di sini. Anaknya melekat pada karbon ke-2 dan anaknya ada 1 karbon jadi metil. Alamatnya 2. Okey, nombor dengan huruf letak simbol tolak. Jadi inilah namanya 2-metil propan 1 all. Okey. Dapat? Kita pergi kepada contoh seterusnya. Okey, jadi samalah macam propanol. Okey, untuk alkena dengan alkuna. Okey, kamu pindah-pindahkan sejak dia punya double bond ini. Okey, mula-mula di sini bila buat isomer pindahkan lagi dari sebelah. Bila sudah pindahkan, okey, pindahkan lagi nanti dia akan kembali kepada asal. Maksudnya 2 sahaja rantai panjangnya. Jadi bila sudah habis rantai panjang barulah buat cabangnya. Okey, jadi kita kira dulu. Okey, macam tadi juga alkohol kita kena kira dari paling dekat dengan kumpulan berfungsinya. Jadi kita kena mula daripada sini. Okey, karbon 1, 2, 3, 4. Jadi 4 namanya but. Okey, dan dia ada double bond. Kita letak dia sebagai ena. Okey, sekarang ini double bond berada di antara karbon 1 dengan karbon 2. Jadi kita akan pilih dia sebagai karbon 1. Okey, but 1 ena. Okey, lepas tu kita buat isomer. Okey, isomernya pindahkan double bond pergi tengah. Jadi begini hasilnya. Tadi dia di karbon 1, sekarang dia di antara karbon berapa? Kita kira 1, 2, 3, 4. Kalau dari kiri, kalau dari kanan 1, 2, 3, 4. Okey. Jadi 4 tu dia but lah. Okey, lepas tu dia ada double bond, dia ena. Dan kita nampak, okey, kalau dari kiri dan dari kanan dia tetap 2 dengan 3. Dari kiri pun 2, 3. Dari kanan pun 2, 3. Jadi mana-manalah kita mau mulakan. Okey. Jadi antara 2 dengan 3, kita ambillah 2. Okey. Tulis dengan betul, dapatlah but 2 ena. Itu untuk alkena. Jadi samalah macam alkohol tadi, bila sudah tidak boleh pindahkan, kamu buatlah cabangnya. Okey, cikgu mau tunjukkan. Okey, lepas tu kita ada apa ini? Okey, ini adalah COOH merujuk kepada asid karboksilik. Jadi untuk asid karboksilik tiada 1, 2, 3. Okey, dia direct terus saja. Kalau dia metanoik, butanoik, propanoik, terus saja. Tidak ada sudah propan 1 oik, propan 2 oik, tiada. Terus kepada nama yang biasa. Okey, jadi kita ada 1 karbon namanya met. Okey, kita ada asid karboksilik jadi oik. Samalah macam metanol tadi. Tak boleh metol. Ini pun tak boleh metoik. Mestilah metanoik. Okey. Dan dia adalah asid karboksilik. Perkataan asid wajib. Jadi asid metanoik. Itulah sedikit tentang penamaan dan isomer. Okey, selesai.